Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla. Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Bakary Tarawele bulu, a be diyaamu kaŋ Chief Justice la kuwo la, Hassan Jallow. Ko moo le mu ye a loŋ ko diinoo dunkee le, moolu bee laata ko a ka salindiroo ke, a ko a ye tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ, tilimbaliyaa mu ye a loŋ ko a be keeriŋ, a ka kana a buloo dundi jee. Anduŋ i ye a korosi ko itelu be dundiŋ tilimbaliyaa le kono, anduŋ fanaŋ i si a loŋ ko i ye kali Alkuraanoo la, anduŋ kabiriŋ i ka naa ka palaasoo ɲiŋ taa, i ye a loŋ ko moo bee palaasoo wo le be i bulu, i kana tilimbaliyaa tiliŋ Gambiya diŋolu la, Bakary Tarawele ye wo fo Hassan Jallow ye. A kontineeta, a be saataroo fanaŋ ke kaŋ, a ye Ablaye Sanyang, police IGP, a diyaamuta wo fanaŋ ye, a ko a si a hakkiloo tu kuwolu mulu ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ bankoo kaŋ. Bakary Tarawele ye wo fanaŋ fo. Moo doolu fanaŋ diyaamuta mulu ye a loŋ ko i ye buloo cooki Ablaye Sanyang ye ko a fanaŋ daa be moolu kono mulu ye a loŋ ko be ɲiŋ tilimbaliyaa ke kaŋ Gambiya diŋolu la. Anduŋ fanaŋ i be a daani la, walla i be a kacandi la, ka a fo a ye ko a si a hakkiloo tu, ko mansa kiliŋ jamaani buka labaŋ, a si a hakkiloo tu kuwolu mulu ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ, anduŋ a too be fo kaŋ baake bankoo kaŋ ne, moo jamaa ye wo fo i la diyaamoo kono. Doo fanaŋ kontineeta, Ablaye Sanyang kiliŋo, a ye a buloo cooki wolu la. A be saataroo ke kaŋ kuwolu mulu ye a loŋ ko wolu le keta Yankuba Darboe a la trial ɲiŋ to. Court case mu ye a loŋ ko a keta, moolu mulu ye a loŋ ko i taata jee ka tear gasoo fayi i kaŋ, ka ɲapi i kaŋ. Wo le keta kuu le ti mu ye a loŋ ko moolu maŋ a ɲiiɲandi, anduŋ moolu fele i diyaamuta, mulu mu Gambiya diŋolu le ti. M bi naa ka duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, niŋ m bota wo to n si fandindiroo ke kumoolu ye a loŋ ko ŋa a bondi i buloo kono. Tenturoo niŋ jayiroo baalu, ali telu mulu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaroo Network. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, Gambiyankoolu, Gambiyankoolu mennu be a kata kaŋ kayiroo ye naa Gambiya kono, waraŋ kayirandiŋo meŋ be jee, wo fanaŋ ye sabati. Assalamu alaikum. Gambiyankoolu, ŋa Serifo Baa moyi a ka Rambo jaabi, Rambo ko Janneh Commissionoo mu witch hunt le ti. Saayiŋ 2021, President ko a yamfata case meŋ na a faata. Bii, Attorney General niŋ Chief Justice aniŋ IGP, wolu ko President la wo yamfoo itolu maŋ wo taa, itolu bi taa Yankuba nooma le. Wo mu muŋ ne ti? Wo maŋ ke witch hunt ti? So Gambia, meŋ be Senegal, i be wo le post kaŋ Gambia ka naa. Attorney General, Chief Justice, IGP, wolu le wulita saayiŋ ka moolu witch hunt. Baawo 2023, i ye a kodoo bee buloo la, i ye a baŋ. I ka a ye ko i be Banjul win na, i be KMC win na, i be West Coast Region win na, West Coast Region kodoo te baŋ na jee. I maŋ naa i la depositoo faŋ soto West Coast Region. I maŋ i la depositoo soto KMC. I maŋ i la depositoo soto Banjul. I maŋ i la depositoo soto LRR. So saayiŋ Attorney General, Law Minister, Chief Justice, kiitiyo ɲaatonkoo, IGP, poliisoolu la ɲaatonkoo, i ko saayiŋ ŋa fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Ala maŋ ɲiŋ fitinoo wara la. Anduŋ niŋ ɲiŋ fitinoo warata, Ala maŋ ali kana jee. Baawo moolu ye ali diyaamundi la, ali maŋ moolu danku. Ali la palaasoo wo le warata ali fee Ala ti. Ali ɲinata ko ali ye Alkuraanoo le taki. Alitolu bee mu misilimoolu le ti. Chief Justice, ite ka salindiroo le ke. I ka moolu salindi jaameŋo to. I ka jumoo salindi, i ka kutuboo karaŋ, i ka tiliŋo niŋ tooɲaa, i ka moolu yaamari a la. I ka moolu bayi fitinoo bala jaameŋo kono. Bari ofisoo to i ka bankoo bee ɲori fitinoo kaŋ. I ye fitina baa doo sukusuku nuŋ Gambia kono. Niŋ Ala maŋ jii suma buŋo kaŋ nuŋ, Gambia si mala. I fele lookuntolu kafu ɲoo ma koteke. Ala maŋ ɲiŋ doo mala la. Kiilaa baa horomoo to. Ala maŋ Ala ye dimbaa mala ali bulu. Attorney General, Chief Justice, IGP, ali be dimbaa meŋ mala kuwo to Gambia kono, Alamaa Ala ye a mala ali bulu, Alamaa Ala ye a jarabi, a dimbaa ɲiŋ niŋ a malata, Alamaa Ala ye a wajabindi ka a yurukinteeyandi, ka a feenee. Fo alitolu bee kana kana jaa ali niŋ ali la dimbaayaalu. Bari Gambiyankoolu, niŋ ali ye ali ɲaa yele, ali ye ali ɲaa biti, fo ɲinnu lafita meŋ na, i ye wo ke Yankuba Dabo la, kaatu nendiroo, nte maŋ a loŋ i be Yankuba Dabo i be a busa la meŋ na wo to, nte nendiroo. Hani a tara ko nendiroo loŋ. Sako nendiroo meŋ ye a loŋ ko boloo sayiroo keta a la, meŋ biriŋ boloo sayiroo keta a la, president faŋo yamfata. Jumaa loŋ Attorney General niŋ Chief Justice ti? Tribalist. Jumaa loŋ IGP ti? Mandinka mondo, Mandinka doofee mondo, Mandinka doofee mondo. I ko a ye m be i use la ŋa keloo wulindi Mandinkoolu kamma, ite le be tambi la a ɲaato. Kombonkoolu, baa futuwo ka teerankuŋ ne. Baa futuwo ka teerankuŋ ne de. Kombonkoolu, baa futuwo ka teerankuŋ ne. Kee fula niŋ i ye kaana la kiliŋ ne ka a feɲoo ɲimi. Haa. I pareeta ali tiɲaa la de. Kombo buka moo batandi peresidaŋyaa ɲinoo la. Kombo buka moo batandi peresidaŋyaa ɲinoo la de. Bari Kombonkoolu, ali barindiŋolu fele saayiŋ, i funtita naŋ, ali barindiŋ fula, Talib Bensouda, Yankuba Dabo. I keta dindiŋolu ti mennu ye a loŋ ko niŋ miira kendoo naata. Wallahi, hani kiilaa ɲimaa sallallahu alayhi wa sallam. Bii, miiroo meŋ be ɲinnu la, aniŋ hamoo meŋ be ɲinnu la, aniŋ i be katoo meŋ ke kaŋ. Wallahi, niŋ a funtita naŋ bii, a be ɲinnu endorse la le. Wo be tooɲaa le fee, wo te dondi ka baa fee. Bari Kombonkoolu, niŋ ali siita, ali siita, ali ye ali ɲaalu biti. Fo alitolu la fanaŋ na kilimbaa kiliŋo meŋ, Gambia biriŋ a loota aniŋ bii teema, meŋ wo meŋ ye Gambia mara, i ye a ɲini Kombo le. Ali nana maa daa bula ɲinoo faŋo le to. Niŋ i si a fo ko niŋ i ye ɲoo saba le. Ali diŋo meŋ niŋ ali barindiŋo niŋ ali mamariŋo niŋ ali dokoo meŋ wulita bii ko a be West Coast Region dadaa la. Hassan Jallow niŋ Dawda Jallow, Hassan Jallow Chief Justice, Dawda Jallow Attorney General, i ko a te ke la. Adama Barrow ko a yamfata meŋ ma, itolu ko a te yamfa la a ma. I taata ka jaaranka kambandiŋo kamma naŋ jifiini. I ko a ye tambi ɲaato ŋa Kombo Mandinkoolu kelendi, ŋa Gambia Mandinkoolu kelendi, ɲiŋ ne keloo be keriŋ. Fo ali ye a loŋ ne ali mu jiitoolu le ti. Sabari, i la haajoo ye jaara ŋa wo loŋ ne, bari sabari fo ye faa, wo mu dankeneyaa baliyaa le ti, Ala kutoo loŋ. Ala kutoo loŋ. Ali la kenoo fele. Hassan Jallow, Dawda Jallow. Dawda Jallow, Attorney General. Hassan Jallow, Chief Justice. Ablaye Sanyang, IGP, poliisoolu la ɲaatonkoo. Wolu lelu be dimbaa duŋ kaŋ Gambia la. Bii le i be lookuntoolu daa danki la ɲoo la, i be kolomandiŋo ke la jee, i be macoo farasi la, i be a laa la. Wallahi, hani ɲiŋ lookuntoolu mu yiri kitiŋo ti, Alamaa Ala ye a mala kendeke, a kana tootu. Amiin. Yoo, ŋa ali kontoŋ, muta naŋ koteŋ de. M be information o soto kaŋ sansaŋ saayiŋ, moo ye n call, a maŋ jara ŋa a maarii too fo. Bari a maarii, anduŋ civil servant o le mu, anduŋ serviceman o le mu. Wo le ye a tinna ko, moo kendoolu be ɲinnu kono le, moo kuruŋolu be i kono. Bari i ye meŋ fo n ye, meŋ ye a fo n ye, a ye ɲiŋ ne tandi n na ko Ablaye Sanyang be santo, tiitii dulaa santo, a loota palanteeroo to, a buloo ke gaali ye, a ko ali tear gasoo fayi i kaŋ. Anduŋ Ablaye Sanyang tooɲaa le mu, ite le ye a fo n ye. Ite le ye a fo n ye. Ablaye Sanyang, fo ite maŋ i miira baŋ, ite la musoo banta jaŋ, hani a maŋ tili 40 faŋ. Bankoo diŋo bee le finta i duwaata a ye ko Ala si a so Jannatul Firdawsoo la, Ala si bankoo sumaya a ma. Musu kundaa, kee kundaa. Ablaye Sanyang, fo ite maŋ a loŋ ko ite la musoo meŋ banta, a ɲoŋ musoolu wolu le be duniyaa jaŋ. Ite ko i ye musoo meŋ lipa. Ablaye Sanyang, i la musoo, a ɲoŋ musoo le mu wo ti de. Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Alamaa Ala ye kaburoo jindi a kaŋ. A neemoo, Alamaa Ala ye wo jindi a kaŋ. Ablaye Sanyang, i la musoo, musoo le mu, anduŋ i baa mu musoo le ti, ntolu bee baaɲolu mu musoo le ti, n na musoo le mu musoo le ti. Ablaye Sanyang. Ablaye Sanyang. Assalamu alaikum. Baba Rambo Kafo moolu, ŋa ali kontoŋ. Wulaaroo be ɲaadii? Yoo, n ko a ye ali maŋ tiloo ɲiŋ maaboo la kayira la. Haa, bari nte Kambiya diŋolu la kuwo ka nte jaahali. Kambiya diŋolu la kuwo, a ka nte jaahali. Moolu se duŋ forumolu kono ka diyaamu, ka diyaamu, ka diyaamu. Bari a maŋ tu feŋ na, ali funta ŋa actionoo taa, Kambiya diŋo buka funti. Ɲiŋ ka nte jaahali. Bii Banjunu ɲanta ke la ɲaamiŋ bii. Hee, a kuwo ka kuuyaata, a diyaamoo siyaata. Haa. Bari ndeysaan, Kambiya diŋolu, ali ŋa balafaa soto n faŋo ye. Ali ŋa n wula n na bankoo ye, mamariŋolu, n diŋolu, puru i la saama, a ɲanta beteyaa la ɲaadii le. Niŋ ɲiŋ bankoo tiɲaata, n diŋolu la saama le tiɲaata, mamariŋolu la saama le kasaarata. Bari Kambiya diŋo haaɲita ka diyaamu. Bari Kambiya diŋo maŋ haaɲi ka taa loo a la bankoo ye, ka a la bankoo faasaa. Haa, bari Kambiya diŋolu, ali ye daa laa le. Ali ye daa laa le de. Tenduŋ bii moo miŋ ɲanta funti la Banjunu bii, daa maŋ ɲaŋ na ko wo saata. Daa maŋ ɲaŋ na ko wo saata. Bari moo bee keta diyaamulaa ti. Haa, moo bee keta diyaamulaa ti. N ke Kambiya musoolu, wolu le haaɲita keelu ti. I maŋ kiliŋ. Kambiya musoolu le haaɲita keelu ti. Haa, Kambiya musoolu. Ntolu wo ɲiŋ bankoo ŋa niŋ n yere laa. Ŋa faa le mu ŋa baluu. Walla n diŋolu la saama, mamariŋolu la saama, i la fiitoo ye beteyaa. Haa, wo le be ntolu bulu. Haa, bari ŋa wanu de, n bee kunkaŋ noŋ. Ja, Kambiya diŋo wakiilita ka crédit koo saŋ 500 ka a la mika baa ye dundi. Kambiya diŋo sii media ka diyaamu, ka diyaamu, ka diyaamu, ka diyaamu. Heyi, saayaa mu kiliŋ ne ti. Wallaahi, billaahi, tallaahi, moo wo moo faata, i faata i la bankoo le. Haa, aduŋ niŋ i faata a kono, direct harajana kono. Direct harajana kono. Bari Kambiya diŋo, ntolu te makatoo bayi la, ntolu te nakutoo teyi noo la. Ɲiŋ ne ye a tinna mansakundaa ntolu feeyaa, mansakundaa tulunta ntolu banku diŋolu la. Miŋ ne mu, i ye a je le ko Kambiya diŋo la diyaamoo le ka siyaa a la actionoo ti. Aduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Aduŋ ɲiŋ kumoo ne tooɲaayaata. Ɲiŋ bankoo niŋ ntolu maŋ wura Kambiya ye, jamaa le jiinaboo banta miŋ be Kambiya dadaa la. Jamaa le jiinaboo banta miŋ be Kambiya dadaa la. Bari Kambiyankoolu, haa, an ke ɲiŋ maŋ taa fo la moo kooma. Wallaahi billaahi, a te fo la moo kooma. N bee kunkaŋ noŋ. N bee diŋolu le soto, wo diŋolu fanaŋ diŋolu le jiinaa. Haa. So, i ye a loŋ ne ɲiŋ bankoo niŋ a tiɲaata, a tiɲaata n diŋolu niŋ mamariŋolu le. So, wo le bi jee. Assalamu alaikum, ŋa moo bee kontoŋ. Nte be meŋ fo la, Mandinkoolu ko kuubaa kewo kuuɲaa loŋo le fisa ti. Kuubaa kewo kuuɲaa loŋo le fisa ti. Yoo, aduŋ fanaŋ kuwo si ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, ŋa taa n hakkiloo la jee. Haa. Kumoo duŋ meŋ ye n tiɲaa, wo le n fooɲaa. Kumoo meŋ ye n tiɲaa, wo le n fooɲaa. Moo kana soŋ i ye mistake ke koteŋ sako fo kumoo to. A naa finti ke baaroolu to. I ka doo ke jawo ti, jawo nte, i ka doo ke ɲiŋo ti, jawo lem. So, hakkilituwo lem sako forumoo to, paaraalu, soojaroolu teŋ, feŋke teŋ, bee bankudiŋ. Moo wo moo ye loo dulaa, niŋ meŋ ye kuu ke jee, i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. You understand, i ye a ke i faŋo le ye. You understand, niŋ grievance be niŋ moo teema, personally is your own deal. Bari luwaa ye meŋ fo, m bee taa ɲanta taama la luwaa le koto, ŋa luwaa buuɲaa. Because at the end of the day, Ala doroŋ ne ka moo maakoyi. You understand? Meŋ ɲanta authority soolu ma, i ɲanta le ye wo ke. I be paaraalu meŋ bula la ɲiŋ siifaalu to, i ɲanta le ye i brief, i ɲanta i brief la ɲaameŋ. Moolu meŋ fanaŋ ka taa, i ɲanta le ye i faŋ buuɲaa, ye luwaa buuɲaa, ye luwaa tambindi. Baawo niŋ i be jamaa koto, faŋ korosoo bi jee, ɲoo korosoo bi jee, hakkilituwo fanaŋ bi jee. Kafoo duŋ niŋ a benta, moo siifaa bee le ka tara jee, a kataatoo, a nambarantuŋo, a fitinantuŋo. Aduŋ sako niŋ alitolu ko ntolu be fitinoo le kono, n be nambaroo le kono, n lafita ka bo a kono. You understand le, n ɲanta wo kuwo ke la le hakkilimaayaa la. You understand, ŋa n na defense soolu make. N kana soŋ ye moolu fitinondi, n fanaŋ ŋa fitinoo taa ŋa a wulindi. A si a tara n be n boloo kaŋ. Bari i si soŋ jawo laa moolu la fo janniŋ Ala la kiitiyo miŋ naa. Aduŋ Ala mu tooɲaa mansa le, tooɲaa le be labaŋ na. What goes around comes around. N ka taa le. Ɲiŋ mu foloo dulaa le ti, ŋa naa jiibee meŋ be labaŋ na, m bee mu Gambiya diŋolu ti. Barrow baa maŋ futuu moo baa ti jaŋ. President Barrow, Mister Barrow, a baa futuuta dumaa le baa ti Gambiya ti jaŋ. Because of moolu ye a tambindi jikoo le kaŋ, aniŋ daliiloo meŋ koyita. A la kee kendeyaata, a la diŋ kendeyaata Gambia diŋ ɲaa to. You understand? Luwaa buuɲaa le mu, aniŋ luwaa horomoo, ka diinoo nooma, ka i la misilimeyaa nooma, ka misilimeyaa sartoo nooma. Bari a maŋ tara a sila kaŋ. A maŋ ke a moo ti, a maŋ ke a ɲaatonkoo ti, a soofaa balimaa le mu. Gambiyanoolu sonta Ala la kiitiyolu la, woto ali naŋ ŋa kuwo taa n hakkiloo la, ka baa i buka a jusufaa too teyi. N si kamfaa ɲaa wo ɲaa doroŋ, ŋa n fo kumoo niŋ keebaaroolu kanta. Fo janniŋ Ala la maakoyiroo mina n kaŋ. Baa ate niŋ ntolu bee baatarayaa meŋ ke le, tilimbaliyaa meŋ ke le, niŋ ate naata a muruta wo kaŋ, wo baatarayaa niŋ tilimbaliyaa, ate ko a be taama la wo la, a ye a wati. Haa? Wo si ke noo? Fo atelu la diŋ kendeyaa be Gambia diŋolu bee ɲaato? Ala la kiitiyo, n be soŋ na wo la le. Ŋa kuwo taa n hakkiloo la. Semboo be Ala le bulu. Ate le ka a karafa moo wo moo la meŋ diyaata a ye. Doesn't mean ko, you understand le, ate le baa futuuta Gambia diŋolu bee baa ti. Moolu ye wo loŋ. Fo kuma luŋo ŋa a loŋ. Moo si kamfaa ɲaa wo ɲaa ɲaama fanaŋ, i si fo kumoo kanta. Moo fuuriŋo, moo keeɲantaŋo meŋ ye a loŋ ko ite ye bankoo meŋ faŋo mara faŋ, faŋ. Ite wo bankoo la security forcesolu niŋ banku diŋolu, ite be juturiŋ, ite, alitolu ye a miira ko ɲiŋ Gambia security forcesolu bee be sawali la, wala i be ate le ye jee? They are there for the Gambians. N kana i terms comme our enemy. You understand le? Ŋa buuɲaa niŋ horomoo sabatindi n niŋ i teema, moo wo moo ye enmity naati i niŋ meŋ wo meŋ teema, a miita ɲaa wo ɲaa ɲaama, i be a juloo doŋ na le. You understand? Baawo moo maŋ tambi Ala la laɲinoo la. Wo le mu tooɲaa ti. Moo maŋ tambi Ala la laɲinoo la. Aduŋ Ala mu mansa baa kiliŋo le ti. Wo paramilitaryoo baŋ, wo sordaaroo baŋ, wo militairoo baŋ, you understand? Aniŋ whatsoever, i mu any security personnel ti. Ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti, ŋa ɲoo je ko wo. You understand? Bari m bee te baatarayaa kele la aniŋ tilimbaliyaa, you understand le, Barrow ye taa, a ko a be a faŋ sembentuyandi la, a faŋo daa le ye a yele, a ye a fo. A ko ate Gambia soojaroolu be a bulu, ECOWAS be a bulu, semboo meŋ be ate la, a te Yaya Jammeh la. I ye a loŋ niŋ a ye a tara toole wo le mu a ti, toole duŋ maŋ a loŋ ko a kunnaa kaŋ be ɲoo bala. Niŋ a keseta, a te si wo fo. Wo Gambia, wo sordaaroolu niŋ paaraalu, fo wolu maŋ ke Gambia diŋo ti? Atelu la baa futuwo be Yaya Jammeh ɲaato baŋ? N ko a be daameŋ, Gambia diŋolu le, baawo Ala buka jiina n ka kuu ke. Ŋa bula Ala la kiitiyo nooma, ŋa a domaŋ domaŋ. Haa, ŋa a domaŋ domaŋ, ŋa taa n hakkiloo la. Ntolu niŋ wo paaraalu niŋ soojaroolu niŋ all those security officersolu, ŋa a je ko m bee mu Gambia diŋolu le ti. M bee ŋa luwaa buuɲaa, ŋa luwaa tambindi baŋ, ŋa tooɲaa tambindi. Ala be tooɲaa le fee. Ala si moo dii moolu la meŋ fisata President Barrow ti. Baawo soofaa baloo le mu a ti, a tambita jikoo meŋ kaŋ, a maŋ jikoo maafaa. Ate maŋ kuma soto, maloo le faŋo mu ate ti faŋ, Gambiyanoolu ye. Niŋ i ye a compare to banku koteŋolu la ɲaatonkoo. Niŋ n be diyaamu la, n ka diyaamu with senses, ŋa n hakkiloo tu. Ŋa naa jiibee fo wo le be labaŋ. Niŋ ate ye a miira ko Gambia soojaroolu niŋ polisoolu niŋ paaraalu, wolu mu dinkuruŋolu le ti, Gambiyanoolu mu dinkuruŋolu, wo be koyi la le. Nte meeta le ka a fo Gambia jaŋ dinkuruŋ te jaŋ fo niŋ meŋ ye i faŋ ke a ti. Gambia diŋolu bee diŋ kende. You understand? Bari moo buka muroo duŋ i faŋ kono. I kana kamfaa fo i ye i la boloo tiɲaa. Ŋa ɲoo sabarindi tooɲaa kaŋ. Tooɲaa wo tooɲaa, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲoo faasaa tooɲaa kaŋ, ŋa n lamoyi ɲoo la aniŋ hakkiloo la baŋ. Semboo mu Ala le taa ti. Niŋ moo ka i faŋ ke noo kuu ti, moo bee be kuubaayaa la le. Haa? Ali naŋ ŋa Ala daani. Haa, kayiroo meŋ ka a hame, aniŋ ɲaatotaa meŋ ka a hame ɲiŋ bankoo ye, niŋ banku diŋolu bee, fo Ala si wo sooneyandi moolu ye. N be fitinoo meŋ kono, fo Ala si n bondi jee. That's all. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi Bakarr Tarawale ye muŋ fo, aniŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko i diyaamuta, i diyaamuta Gambia diyaa la, i diyaamuta bankoo la tenkuŋo la, i diyaamuta fanaŋ bankoo la nafaa la, i diyaamuta banku diŋolu fanaŋ na nafaa la. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a keta moo jamaa ye kamfaa le ti. Baawo moolu ko i ye muŋ ke le, the past 22 years, wo le be muru kaŋ, it's like old wine in new bottle. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye moolu dewu Gambia bankoo kaŋ ne. A keta moolu fanaŋ ye kamfaa daa baa ti, baawo moolu minnu ye a loŋ ko i be moolu kelendi kaŋ nuŋ, ka tajireyaa ke, wo moo kiliŋo wolu le be jee, the same faces that were with Jammeh are the same faces that are with Adama Barrow currently. Ɲiŋ keta kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye moolu kamfaa baake, wo kamma la moolu be diyaamu kaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i diyaamuta fanaŋ. Bakarr Tarawale, ŋa a la kumoo moyi le, kibaaroo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le kii Hassan Jallow ye, aniŋ police IG, aniŋ moo jamaalu minnu ye a loŋ fanaŋ i diyaamuta, these are concerned Gambians. Ŋa wolu le la kibaaroo samba ali ye naŋ. N be tenturoo ke la aniŋ jayiroo alitelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Thank you for watching Kibaroo Network.